Wetiau laknat jom kita buat. Let's go. Mula-mula panaskan sikit minyak, masukkan kwetiau, kemudian tambahkan kicap pekat, kemudian kacau dengan kecepatan sekali nafas biar ada aroma-aroma semuki dari api, kemudian kacau terbang. Ciao. Siap. Kemudian lempar di atas pinggang, geng. Kemudian panaskan minyak goreng, masukkan ayam yang sudah dipocong-pocong. Kacau, masukkan cili, bawang merah, bawang holen. Kacau, masukkan bunga kubis dan keret. Masukkan kol hijau dan brokoli. Kacau, tambahkan 1 sudu saus tiram, 1 sudu kitap sontong, sedikit gayang gula Ajina Mantra. Tambahkan air limau, kemudian kacau, masukkan kacau. Kemudian masukkan kudang dan sontong, kacau, biar maknyus pecahkan sebiji telur.